Napmei hatüowa Akashvani Kohima, hipak ngoi phei jamshe tenapu ngaolan pongjai phanang. Wangne kenyulan jaiya tamnang. Prime Minister Narendra Modi ipu-a, India sha-a mi tokphei te woipu stage me yeje hüpoi, kahtoknyu jingne leppu lingpu me ngohnang. Governor i tamnang, Delhi taphei me peli nyih-a Kohima me ngohpu sokali office lan jingne working day ngohnang. Üne Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnikant te two wheeler taxi hei city bus lan jing parking nyoilan leijeipu i tamnang. Ngaolan khe-a pha tamnang. Prime Minister Narendra Modi i tampu-a, India sha-a mi tokphei te woipu stage me yeje hüpoi, kahtoknyu jingne leppu lingpu ja me ngohnang. Modi ipu-a, India technology, digital technology ülam me wongnangpu ja ne ngepu ngohnang. Üne innovation hub ja ne ünyei shinge yahpu ja ngohnang. Paje i tampu-a, kahmük me hatüo leijeipu-a India me ju hipak üla wangpu ja haopu ngohnang. Prime Minister menyih Agonda, Kanpur, Uttar Pradesh me Sri Kalki Dham Temple jing foundation yong hanpu taitam me ngaoyangki. Modi i tampu-a temples lan-a cultural nyi she wange tam me winang. Medical college lan-a sha ma-apu nyoilan me lingpu ngohnang, üne high-tech infrastructure-a cities lan me lingpu ngohnang. Üne foreign investment jingne yonge kahmük te peinang. Prime Minister i tampu-a, sokali-e ma-apu jalolak-e public welfare scheme lan implement ne mengyange section lan shepu jing üyin nyoipu standards temei she ngailak jingne lingnang. Governor La Ganesan i tampu-a, Delhi taphei me peli hatwok nyih-a, Kohima me ngohpu state sokali office lan jingne working day ngohnang. Hatüo taisho lingpu-a, 14 Nagaland Legislative Assembly jing peli shepa session Delhi taphei me wok me wanglak ngohpu me tamtalak jingne ipu ngohnang. Hatüo ngaolan jai tampu me administrative heads hei heads of departments lan shepu te, hatüo nyih me yoiyoi department jing officers hei staff lan te attendance yahlak i tamnang. Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnikant te two wheeler taxi hei city bus lan jingne parking nyoilan leiye lingpu-a, pangnyuha te meilak jingne üne traffic management jingne ipu ngohnang. Order ja me Deputy Commissioner i tampu-a, High School Junction me park ne menge pu two wheeler taxi lan-a Elkhel Building Pirelisa üshao nyoi te leijeiye teinang. Üne Secretariat te lailak bus lan Vishal Mart üshao me ngohpu-a, line me yongpu-a bus nyi ngohne hei tamlak. Üne NPSC office te lailak bus lan Nagaland Civil Secretariat main entrance me ngohpu-a, hipak ja me bus ja hei ngohne tamlak. DC üne i tampu-a town te tailak bus lan opposite Nagaland Civil Secretariat gate number 2 me ngohpulan-a, hipak ja me bus nyi hei yonglak jingne i tamnang. Town te tailak bus lan Vishal Mart opposite Axis Bank ATM üshao me ngohpu-a, hipak ja me bus lüm hei line me ngohlak i tamnang. Ramnikant te i tampu-a, lam mo nyi kao me parking yengohlak, DC üne-o city bus hei two wheeler taxi lan te i tampu, laklak nyoi hei parking nyoilan woiye jolak i tamnang. Üne ngaokeng mengpalan te ngaokham me ngohpu kih-e shaishai phalak i tamnang. Akashvani station mepu ngaolan yelakpe pha tamnang, üne numan-e hatüo ngaolan-a News on Air app YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Advisor for Information and Public Relations, Soil and Water Conservation Imkong L Imchen-e menyih People's College Mokokchung Campus üla jing foundation yong hanyangki. Tapa taitam me ngaoyange advisor aope Ao Kakatsir Motang Ao Students Conference tüopa Golden Jubilee Longkham ching me ngohpu me wang haja khotu tenyit me tu me college hangke ükong wangpu jeng taiye ye tamyangki. Paje i tampu-a, Jubilee jing resolution number ja college linglak ngohyangki. Üne hatüo stage tingwoiye college peiye tampu te mong management te mongmeipu i tam. Imchen-e monghümpu i tam, college-e standards taowe angkelak, üne college oksange shao te taiyange üla jalonpu nyoi te ngoilak wish ne menge tam. Minister for Rural Department, Mitsubu Jamir-e management üla min me ngaoyange i tampu-a, jalonpu ütingpa meaning-a infrastructure saha yeje hüpoi human resources ünyei wongpong ngohnang. Paje i tampu-a, tapa taitam-a Mokokchung jing human resource jingne lingpu ngohnang. Jamir pao itampu-a, konjong phei kahtalan wongnange tampu-a, Mokokchung yeje kema, Nagaland jalolak saha yeje hüpoi jatli jingne jamkelak ngohnang. Jatli nopu protest ngohpu phei jamme menyih Nagaland Congress Party-a Income Tax Office Dimapur üshao me Central Party Bank Account freeze ne mengpu te henge silent protest ja ngohyangki. Nagaland Congress President S Supongmeren Jamir ipu-a, Lok Sabha election ngohlak jingne lekeng üyongpe hei ngohpu me, kahmük me democracy wongkange kaplak teipu phei, tüopa politically lingpu agenda ja ngohnang. Paje ipu-a, Congress-a democracy angyelak jingne ngangnang hüpoi BJP hatüo te lan she yemong. Üne RSS activities lan ling ngaihupu ngohnang. Jamir ipu-a party-a chingha yengohlak hüpoi yelakpe constitutional rights jingne hokke yonglak. Üne yelakpe kahtalan ngaopu represent ne menglak. Paje ipu-a IT department-e bank account lan freeze ne mengpu-a unconstitutional ngohnang. Yelakpe Jamir i tampu-a, kahmük me democracy meiye ang yelak jingne Congress-e ngoikelak Lok Sabha election jingne Nagaland me candidate ja yonglak. Minister of State for Ministry of Development of North Eastern Region MDoNER PL Verma ipu-a, North East me yekeng chinglan-a sa-a wangpa chinglan ne yonge wongpong ne menge tampu ngohnang. Menyih Kolkata me North East Trade and Investment Roadshow me ngaoyange Verma ipu-a, North East me connectivity-a yonge leijeipu ngaiya, North East state lan-a sa-a lam, railways, airways hei digitally jappe shenpu phei connectivity-a airport 12 hei waterways ta phei jappe shenyange toishao linge pu ngohnang. Labour Department-e Boiler Attendant Examination jing two classes jingne forms jimlak-a taile taphei me tu te ngoiya ya yenang. Department-e i tampu-a examination-a Nagaland Boilers Rules wang 1922 me wok me ngohpu kih-e yahlak. Department-e pao i tampu-a examination yahlak khakshupu te thei nyoijing-a phei me i tamlak. Hüpoi üla wongpong lan shepu-a shao te shinge tampu kih-e mu yelei jaipe ngohnang. Ngaolan shosa me kümne kengnyu ja me pha yenang. Prime Minister Narendra Modi ipu-a, India sa-a mi tokphei te woipu stage me yeje hüpoi kahtoknyu jingne leppu lingpu ja me ngohnang. Governor i tamnang, taile taphei me peli nyih-a Kohima me ngohpu sokali office lan jingne working day ngohnang. Üne Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnikant-e two wheeler taxi hei city bus lan jing parking nyoilan leijeipu iya tamnang. Tenapu ngaolan hame shonnang sa Samuel.